Today, guys, me and my cousin are making a funny filter. Let's go. 1, 2, 3. Tingnan mo, laki ng ilong tapos. Yeah. 1, 2, 3. Ah! Ang laki ng mukha. 1, 2, 3. Tingnan mo po dong. 1, 2, 3. One, two, three. Ang kulit mo naman. Let's continuing making the 1, 2, 3. 1, 2, 3. Budong, tignan mo. Budong, tignan mo. Budong, tignan mo. Kuya Jared. yung Self-rini. No. Ang kulit mo naman. Ha? Ang kulit mo naman? Ha? Into the mail. Kuya Jared. Budong, tignan mo. Budong, tignan mo. Oh. Budong, tignan mo. Oy. Budong, tignan mo. Tignan mo to. Tignan mo to, Budong. Tignan ba? Budong, tignan mo. Budong, tignan mo. Budong, tignan mo. Budong, tignan mo. Wiser. Budong.